Чӑваш наци музейӗн Прокопий аталану фондне кӑҫал ака уйӑхӗнче регистрациленӗ. Ӑна чӑваш халӑхӗн культура еткерлӗхне аталантарассипе тата упраса хӑварассипе йӗркеленӗ. Икӗ уйӑхра ҫеҫ фондра миллион ытла тенкӗ пухӑннӑ. Владимир Потанин фондне пула укҫа тата та нумайланнӑ. Ку таранччен Патшалӑх Эрмитажӗн, Патшалӑх вырӑс музейӗн, Третьяков ячӗллӗ Раҫҫей ӳнер музейӗн тата ыттисен тахҫанах хӑйсен фончӗсем пур. Кӑҫалтан Чӑваш патшалӑх наци музейӗ те эндаументлӑ. Сӑмах май, фондӑн ятне ахальтен паман. Ӑна ӳнерпе ӑслӑлӑха аталантарассишӗн тӑрӑшакан пуян паллӑ Шупашкар ҫыннине Прокопий Ефремова халалланӑ. Фондри тӗллевлӗ укҫа уйӑхсерен пысӑкланса пырать. Ку енпе 2019-мӗш ҫултанпах ӗҫлеме пуҫланӑ. Чӑваш наци музейӗн директорӗ Ирина Меньшикова тата Татьяна Давыдова секретарь 2019-23-мӗш ҫулсенче Сколково вӗрентӳ шкулӗнче пӗлӳ илсе тӗллевлӗ капитал фондне йӗркелесси тата аталантарасси программӑпа проектсене хӳтӗленӗ. Владимир Потанин фончӗ шӑпах ҫак вӗрентӳ тапхӑрне хутшӑннӑ сакӑр фонда та укҫа парса хавхалантарма йышӑннӑ. Тӗрлӗ ӗҫ пурнӑҫлама Прокопий фонда 10 миллион тенкӗ куҫарнӑ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова.